بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, sslam Ṛebbi fell-awen. Ken-iǧɛel Ṛebbi d adrum, ibɛed fell-awen lehmum. Wa ken-yefk Ṛebbi, ncallah, talaba n sser. Wa ken-yefk Ṛebbi merra sser d liser. Ncallah ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. Taddart ɛzizen ɣlayen iḥeḍren di ttarix n Lezzayer, yesɛan azal d ameqqran, tettwassen d taddart n Ɛmiruc, fell-as yeɛfu Ṛebbi, yerḥem akk ccuhada, yerḥem akk ugad iḥurben ɣef tmurt, fkan lerwaḥ-nsen i wudem n Ṛebbi, i wudem n lwaṭan, ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi. U ttarix أستاذ شاهد. Ttarix yettak tajmilt i win tt-istahlen. Yettak leqder i imawlan-is. يا الجزائر، يا الجزائر، نضحي الفدا، neṭṭef idurar, nerna listiɛmar ɣef lḥuriya, nɛuhed lwaṭan d wid yemmuten, ur nḥebbes ara alamma nḥerr-d tamurt ɛzizen ad tesɛu lliwa. D asefru i xeddmen zik, di lweqt n ttawra, neḥfeḍ-it meẓẓiyit ɣef yemɣaren d temɣarin. Awal-agi t-din d amezwaru, ten-irḥem Ṛebbi, ccuhada akken ma llan. Kenwi, ay at taddart, meẓẓi meqqer, d argaz d tameṭṭut, ma d ugad inezdaɣ, ama d iɣriben, ncallah ad ibɛed Ṛebbi fell-awen kull bala, wa ken-iḥfeḍ Ṛebbi, wa ad iḥfeḍ Ṛebbi tamurt n Lezzayer min kulli bala. Aytmaten, dders d yiwet n laya i yellan di Leqran, di surat Lmaida, laya tis snat, anda d-yenna Ṛebbi: وتعاونوا على البر والتقوى. Awal, neɣ asentel, neɣ lmewḍuɛ, f ayen yeɛnan ttaɛawun. Amek yeɛni lmebda-agi neɣ lqima-agi, ad s-nefk azal i tudert-nneɣ? Mebda ttaɛawun. Xaṭer qqaren medden s medden, siwa Ṛebbi i yemmden. الكمال لله. Ulac wara k-yinin ad bnuɣ ddunit weḥd-i. Xaṭi. Ilaq afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus, akken i qqaren imezwura. Ṣafi, ilaq ad yili ttaɛawun, le principe-agi neɣ mebda ttaɛawun, lemɛawna, ilaq ad yili. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-yasen lmumen ɣer lmumen, yenna-yas am كالبنيان يشد بعضه بعضا. Tura ad tafeḍ lḥiḍ, d acu yellan daxel-is? Yella deg ssiman, yella deg-s uẓru, yella deg-s lemtel ṛṛmel, waman, uzzal, bac ad ibedd lḥiḍ, yeǧhed. Ilaq ad yesɛu lqim, ilaq ad yesɛu afud, ilaq ad yesɛu lǧehd. Axaṭer dduklen akk lɛanaṣir-agi d-nenna bac ad xedmen lḥiḍ iǧehden, bunyan merṣuṣ. Ukadalik, nekkni ay atmaten, ur nezmir ara ad nebnu ddunit siwa s lemɛawna, siwa s ttaɛawun. Win i ɣ-d-ixelqen, d netta i yeẓran, yenna-d: وتعاونوا على البر والتقوى. Medden s medden, siwa Ṛebbi i yemmden. Tis snat, Ṛebbi subḥanu yebḍa yakk nniɛam i d-yefka ɣef yemdanen. Ur nezmir ad naf yiwen ad yexdem kulci. Ad nmuqel kan di taddart, neɣ di temdint, neɣ kul amek ttɛicin yemdanen. Ad tafeḍ yiwen d amaṣut, ad tafeḍ yiwen d ccix, ad tafeḍ yiwen d atrisi, ixeddem trisiti, yiwen d ṭṭbib, yiwen d ajenyur, yiwen d afellaḥ. Ṣafi, akken ma llan, kul yiwen acu i yesɛa gar ifassen-is, ad mɛawanen bac ad gerrzen ddunit-nsen. Wagi ayen icudden ar ddunit. Ayen icudden ɣer laxert, kif kif, sslam i ccix, d ayen teẓram, ṣalat lǧamaɛa tesɛa lajer d ameqqran, ṣalat lǧamaɛa. Ayɣer i d-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام, yenna-yak taẓallit lǧamaɛa, yenna-yak تفضل, yeɛni tif ṣalat lfed, lmunfarid, win yaẓallen weḥd-s, yenna-d ب27 درجة. Di rriwaya nniḍen di lḥadit, yenna-d 25 جزءا. Lmeɛna-is, ma nexdem-itt di lmizan, taẓallit win iẓullen, wala ma iẓull weḥd-s, dayen, ad iqbel Ṛebbi, ncallah, taẓallit ṣaḥiḥa, ذمته بريئة أمام الله, tefra. Walakin, d acu ixuṣṣen, ma yella yeẓẓul akked lǧamaɛa, akked limam jamaɛa, yesɛa lajer s zzyada. Yeɛni, aṭas n lɛibadat i yellan di tcerɛit, ad ɣ-ttwellihent ɣer tdukli, ad ɣ-ttwellihent ɣer tdukli. Ama d taẓallit n lǧamaɛa, ama di lɛid, d ayen teẓram, qbel, yeɛni, taẓallit n lɛid, lɣaci ad ttdekkiren, ad awin ddikr ljamaɛi. U ddikr lǧamaɛi, mačči win ay dekkren weḥd-s. Tura ma neqqim lǧameɛ akk, ad tafeḍ yiwen yettdekkir weḥd-s. Xaṭi, amek i yecbeḥ, amek i yelha, amek i yesɛa lajer, mi ara dekkren akkenni ǧamaɛat, di leɛwacer, di leɛyudat. Ifellaḥen-nneɣ zik, ula d ma ffɣen ɣer lexla, ad ruḥen ad migren, ttdekkiren. Ad kkren deg-s d ddikr, Ṛebbi subḥanahu di Lqur'an yenna-k: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Ṛebbi a ɣ-d-iqqar: dekret Ṛebbi aṭas, mačči cwiṭ kan. Yiwen wass, yiwen uṣeḥbi yenna-yas i Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: acu lxedma i iḥemmel Ṛebbi? Yenna-yas: أن تموت ولسانك رطب من ذكر الله. D win idekren Ṛebbi aṭas. Lidalik, lecyax-nneɣ imezwura, ad fell-asen yeɛfu yerḥem, amek i ttrebbin lmujtamaɛ, xeddmen-as l'encadrement. Sɣarayen-t tacerɛit, Sidi Xlil, sɣarayen-t ddin, sɣarayen-t daɣ ttrebga, sɣaren ula d tamsalt-agi n ddikr. Ayɣer? Mkul ḥaǧa ddikr yella. D lfatiḥa, mi ara ɣren lfatiḥa, illa ddikr, ad iṣelli ɣef Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ila axir. Ma ruḥen akka ɣer lexla, akka d-nenna ɣer tfellaḥt, ttdekkiren Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla. Lebda, kkren-d ad tafeḍ, lebda iles-is yedker Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla. Ttẓallan ɣef Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam s waṭas. Dekren Ṛebbi s waṭas. Ila daymen isem Ṛebbi lebda yella deg yilsawen, yella deg wulawen. Ayɣer d-nniɣ awal-agi, ay atmaten, tacerɛit, tajaddit, bac ur nɣeffel ara fell-asent. Xaṭer tagi d aɣbel-nneɣ, icerk-aɣ yakk, meẓẓi, meqqer, d argaz, d tameṭṭut. Ma nebɣa abrid n leslak, ad neṭṭef di tcerɛit, i ɣ-d-inna Ṛebbi di surat Lǧathiya, laya 18: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Yenna-yaɣ-id tacerɛit. Yenna-d: فلا وربك لا يؤمنون. Ma d anda yella wugur, ma d anda yella lxilaf, di ddunit i nella, ad mxalafen medden ɣef tilisa, ad mxalafen f wawal, ad mxalafen f trika, ad mxalafen f ccarika. Normal, mačči di lǧennet i nella, aql-aɣ di ddunit. Walakin win i ɣ-d-ixelqen, ma temxalafem, uɣalet ar tcerɛit. Surat Nnisa, laya 65, yenna-d: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Walakin daɣ tajaddit, lejdud-nneɣ, ad fell-asen yeɛfu yerḥem, i yesɛan tismin f ddin, sɛan tismin tameqqrant. Sidna Abu Bakr Ṣeddiq, yenna-yasen i ṣṣuḥaba: أينقص من دين الله وأنا حي؟ Am akken asen-iqqar, tudert-iw ur tesɛi lqima, ur tesɛi azal, ma walaɣ lislam ad t-tthuddun medden, ssenqasen si lqima-s, bɣan ad ssexsin tafat-is, nnur-is, nekkini ttidireɣ. Isma yečča yeswa u xlaṣ yettidir. Yenna-yas, tudert-iw ur tesɛi ara azal, ma yella ur sɛiɣ ara nnif, ur sɛiɣ ara tismin f ddin n lislam, أينقص من دين الله وأنا حي. Ayen d-nniɣ akka Abu Bakr Ṣeddiq, ṣṣaḥib, Ṛebbi isemma-yas ṣṣaḥib, إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا إلى آخر الآيات. Lidalik, ay atmaten, imezwura sɛan tismin-agi ɣef ddin, bnan timɛemrin. Timɛemrin isselmaden awal n Ṛebbi, isselmaden tacerɛit, Sidi Xlil. Lmeɛna-is d tismin i sɛan, yerna di lweqt-nni teẓram, ulac. Acu yellan? Kulci ixuṣ. Ulac am tura les moyens, la ttawil, la kamyun, trakturen, ṭukna, kulci yella. Di lweqt-nni ulac. Walakin s tismin-nni i sɛan f ddin, s leḥmala i ḥemmlen ddin, bnan timɛemrin deg idurar, bnan leǧwameɛ, wwin-d lecyax, slemden awal n Ṛebbi, ila axiri. Kwi daɣ tura awal n Ṛebbi, ur ntettu ara lfeḍl-nsen, am akka i d-nebder ccuhada, ad sen-nefk azal, ilaq d lwajeb. Ṛebbi yenna-d: من المؤمنين رجال. Ihḍer-d Ṛebbi ɣef trugza. Ugad yesɛan tirrugza mačči deg wawal, di lefɛayel, di lxedma. Ma d ttawra, ilaq ad yefk ṛṛuḥ-is, fkan ṛṛuḥ-nsen. Ma d leqdic fi lmujtamaɛ, fkan lǧehd-nsen, fkan tidi-nsen. Win ibɣan seksu s wudi, wa s-inin medden a sidi, ilaq ad icrew tidi. Axi, nekkni nufa-d awal a sidi. Umi qqaren medden a sidi? I win akken i walan d aɛerḍi. D aɛerḍi ttafen medden di ṭṭiq. D aɛerḍi, d bab n trugza, d bab n wawal. A s-inin a sidi. Lidalik i tmura-nneɣ tura tafeḍ qqaren sidi leflan, sidi leflan. Anɛam, ad d-ini a sidi, yerna s ṣṣut ɛlayen. Balak lɛebd ur nessin ara ttarix. Balak ad t-ikcem yiwen n ccek akkenni, s-ini acu-ten sidi-agi? Ala a gma, ruḥ kan s ttawil-ik. Ṛebbi i ɣ-d-ixelqen, lmuhajirin i iɛacen akked Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, hujren yid-s si Mekka ɣer Lmadina, sɛeddan yid-s lḥif d ameqqran. Al-Anṣar, kif kif, ayḍen ɛacen yid-s, refden-t, neṣren ddin, ila axirih. Ṛebbi ur ittu ara leɛtab-nsen. مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Wigad-agi yebder-iten-d Ṛebbi. Ɣer Lqur'an, tafem surat Lḥecr, layat tis 8, ihḍer-d f lmuhajirin. Layat tis 9, ihḍer-d f lanṣar. خلد ذكرهم, yerfeɛ di ccan-nsen, yerra-yasen tajmilt tameqqrant. Di layat tis 10, yenna-yaɣ-d i nekkni, bac ur ntettu ara, ur ntettu ara lfeḍl-nsen, yesselmed-aɣ amek ara d-nini di Lqur'an: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Am akken d-nebder lmuhajirin, d-nebder-d lanṣar, ad d-nebder ttabiɛin, d-nebder lɛulama, lmacayex, ccuhada, ila axirih, ad d-nebder lɛulama, lmacayex. Alma d ass-a, akka alma tenger ddunit. Lidalik, wigad-agi ḥerzen tacerɛit, fkan-as azal i tjaddit, d wagi i d abrid n leslak. Ttaɛawun. Awalen, ttaɛawun, yenna-t-id Ṛebbi di laya umi teslam, laya tis 2 di surat Lmaida: وتعاونوا على البر والتقوى. الناس للناس من بدو وحاضرة بعض لبعض وإن لم يشعروا خدموا. Lmeɛna n wawal, aɣ-d-iqal Ṛebbi di Lqur'an: وتعاونوا, ay lxir i ken-d-fkiɣ, nniɛam i ken-d-fkiɣ, yebɣa ad tent-iwali di tudert-nneɣ. Yiwen d afellaḥ, ad d-tban tfellaḥt-is. Yiwen d amaṣut, ad d-iban lebni-is. Yiwen d win yeɣran, ad d-tban leqraya-ines. Kul yiwen, yiwen yesɛa ṛṛay, yesɛa ṛṛay, yesɛa ṛṛay, ilaq ad d-yefk ṛṛay-is. Ayɣer d-yenna Ṛebbi di Lqur'an, di surat Lḥadid, Lḥadid, laya tis 7, yenna-d: وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. Kul yiwen ad d-yefk ayen i yesɛa, ayen i yekseb. Win ikesben ṛṛay, ad d-yefk ṛṛay. Ccaɛir zzman yenna-d, amedyaz, lḥakim, Mutanabbi, yenna-d: الرأي قبل شجاعة الشجعان هو الأول وهي في المحل الثاني. Qqaren-t ifellaḥen-nneɣ, yenna-ak yiwen ssextaren-t. Nnan-as: ad k-nefk adrim, neɣ ad k-nefk ṛṛay? Yenna-yas: xir ṛṛay. Yenna-yas: ma sɛiɣ ṛṛay, d ṛṛay ur nettnuz ara di leswaq. Ṛṛay, ulac leswaq iznuzun ṛṛay. Am akken ulac leswaq iznuzun tirrugza. Am akken ulac leswaq iznuzun lefhama. Mi lecɣal wiyaḍ ttnuzun di leswaq, ayen tebɣiḍ yella. Zik mim di leswaq, ttṛebbin di leswaq. أليس كذلك؟ Nesɛa leswaq. Ttruḥun medden di leswaq, ttminin di leǧwameɛ, ttminin di tejmaɛt, ttminin di leswaq, ad ttmesteqsin, sɛan lexbarat gar-asen, ma acu n ṛṛay i yellan ad t-ẓren, ma acu n uɣbel i sɛan ad t-qablen, ad t-sqerdcen. Bɣiɣ ad d-iniɣ, xedmen akk lwasail, neɣ les méthodes, ṭṭuruq, i sxedmen i l'encadrement, i ttrebga, i lefhama, i trugza, i ṣṣwab, i lmizan, yakk timsal-agi, smeḥt-iyi, ma neɣra yakk lḥaḍarat n ddunit, ad naf lḥaḍara i ɣ-d-ǧǧan imezwura, tufrar-d, tufrar-d mliḥ di lecɣal-agi. Ula di ttrebga, ay nekkni neqqar dadda, neqqar zizi, neqqar lalla, umi neqqar, wagad-agi f ḥedd data ttrebga. D lefhama, akka neɣ mačči akka, aytmaten? Akini, d adda, iɣleb-ik-in di leɛmer, d adda. La hiérarchie, ttrebga, leḥdaqa. Zizi, lalla, wa yeqqar nanna, ila axiri. Ula deg umeslay, di la terminologie, di lmusṭalaḥat, ad tqelbeḍ ad tafeḍ, nesɛa lqamus-nneɣ. Lqamus s taɛrabt, s teqbaylit qqaren-as amawal, dictionnaire. Ur k-yeqqar ara ɣleq tawwurt, akini, mdel tawwurt, serbeḥ tawwurt. Ula ma tessawleḍ-as, ur k-yeqqar ara d acu. Anɛam. Mbeɛd as-terreḍ as-inek, inɛem-ak lxir. Wali ula d la communication, tawaṣul ger yimdanen, ur ɣfilen ara fell-as. D ayen i s-yenna winna, yenna-yas: "A Rebbi, tehduḍ ul-iw, ar ṭṭaɛa ar d-iweffeq, ǧeɛl awal-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq, tawwurt ma yeldi-tt weḥnin, ur yezmir ḥedd ad tt-yeɣleq." Bɣiɣ ad d-iniɣ d agerruj i ɣ-d-ǧǧan imezwura, ur ilaq ara neɣfel fell-as. At-taɛawun. Rebbi yenna-d: "وتعاونوا على البر والتقوى." Walakin fac ara nemɛawan? Yallah, ad nemɛawan afus deg ufus. Mi fac ad nemɛawan? Ad nemɛawan في البر والتقوى. البر كلمة جامعة لكل خير. D yiwen n wawal ijmeɛ akk deg-s lxir. Yakk. Ma yella nemɛawan ad nebnu leǧwameɛ, yelha. Ma nebnu timɛemrin, yelha. Ma nexdem tajmaɛt ad ngerrez tudert-nneɣ i taddart, yelha. Ma nemɛawan ad nɛawen ilmeẓyen-nneɣ bac ur tteffɣen ara ifassen-nneɣ, yelha. D ayen yelhan. Ma yella usan-d wigad yeɣran ad sseɣren inelmaden, arrac, bac ad, les examens, le BEM, le bac, yelha. Ma yella mɛawanen bac ad fersen, ad zizyen taddart. U teẓram akk i tamurt-nneɣ, yella umuqan n concours-nni n tezdeg n tudrin. Irfed-aɣ iqerray-nneɣ, ay atmaten. Irfed-aɣ iqerray-nneɣ mliḥ, mačči d cwiṭ. Bɣiɣ ad d-iniɣ, tezdeg n tudrin. Xaṭer tezdeg, yallah. Ad nexdem 1000 conférences ɣef tezdeg. Izmer ad nuɣal zéro. Ad nehder u xlaṣ. Telha tezdeg, telha tezdeg, telha tezdeg, l'environnement, kada, lbi'a, mbeɛd. Mbeɛd. Walakin melmi yecbeḥ, ma yella lemɛawan afus deg ufus, ṛṛay ɣer ṛṛay, bac tudrin ad izdigent, ad uɣalent tudrin zeddigit. Mbeɛd, acu ara yeḍrun? Lǧil ara d-yasen, neɣ wigad lberrani ad d-yasen, ad ikecmen taddart, ufan-d taddart zeddiget, ad tt-ǧǧen zeddiget. Yiwen wass deg yiwet n taddart, yewwi le prix, yeɛni, di tezdeg, wwin-iyi-d yiwet n la photo n yiwen n wegrud, yesɛa 4 snin, ma aṭas. Walan-t, itbeɛ-it yiwen akka, yeḍfer-it s portable, téléphone. Iwala tabwaṭ-nni n yaourt, yella wi tt-yeččan, iḍegger-itt, iserreḥ-as akka. Agrud-nni amecṭuḥ, yettɛicin di taddart zeddigen, irfed-itt, yewwi-tt s amkan-is, yeṭṭef-it-id deg portable. Asmi t-id-wran, nniɣ-as: "Mebruk fell-awen, 50 sna ɣer zdat, ur ttagadet ara, ad teqqim d taddart zeddigen lebda." Ur neḍmeɛ akter. U Rebbi di Leqran yenna-d, "وقل اعملوا", surat Ttawba, l'aya 105, 105. Yenna-d: "وقل اعملوا", xedma. "فسيرى الله عملكم", lxedma-nni txedmem ad tt-iwali Rebbi. "ورسوله", صلى الله عليه وسلم. Mbeɛd yenna-d: "والمؤمنون". Après, amek i tt-ixtem? Yenna-d: "وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون". Win yebɣan seksu s wudi, wa s-inin medden a sidi, ilaq ad icrew tidi. Ur tt-icrew ara weḥd-s, ad tt-necrew jamaɛa. Ṣafi, ma yella kul yiwen ayen s-ifka Rebbi yefka-t-id, yefka-t-id, walan-t medden, mbeɛd Rebbi ad aɣ-iɛiwen. Xaṭer Rebbi ad d-iqqar: "Mi txedmem tazmert-nwen, lbaqi d netta." Netta i ɣ-d-yennan akka. Walakin ilaq ad nexdem tazmert-nneɣ. Yenna-d di surat Rreɛd, l'aya 11: "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Asmi ara ɣ-iwali Rebbi nexdem tazmert-nneɣ, netta ɣ-d-ifka ayen umi ur nezmir. Xaṭer Ṛebbi lqudra-ines ɣir meḥduda, sans limite. Nekni meḥduda, acu mi yezmer bnadem? D ḍɛif. وخلق الإنسان ضعيفا. Akka i d-yenna Ṛebbi. Walakin ma neddukel, nesɛa tadukli, nesɛa tagmat, ad nesɛu lǧehd. Akkenni mazal-aɣ neḍɛef. Ad d-yas bab igenwan Ṛebbi subḥanu, izemren i kulci. Yenna-d di surat Yasin, l'aya 82: إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. D netta i yesɛan tazmert ur nesɛi ara tilisa. Walakin tella nnuqṭa nniḍen muhimma. D acu-tt? كل ميسر لما خلق له. Acu lmeɛna n wawal? Lmeɛna n wawal, kul yiwen anda t-iwelleh Ṛebbi subḥanu, anda yesɛa lebɣi, anda yesɛa tazmert. Meɛna-s mačči akken ma nella ad nexdem yiwen n ccɣel, xaṭi. Balak kunwi, smeḥt-iyi ay atmaten, tḥemmlem ad tɛiwnem igellilen, imeɣban, tuǧǧal, igujilen, ken-iɛin Ṛebbi, d ayen igerrzen. Balak kunwi tebɣam ad tɛiwnem imuḍan, anda yella umuḍin tewwḍem-t. Ma ixuṣṣ idammen, tḍebbrem-as-d idammen, ma ixuṣṣ ddwa, tɛawnem-t, ma d lǧanaza, tebdedem-as, ken-iɛin Ṛebbi, tɛawanu. Balak kunwi tebɣam ad tebnum leǧwameɛ, balak kunwi ad tebnum sbiṭrat, lluzinat, ukada. Kul yiwen anda t-iwelleh Ṛebbi. كل ميسر لما خلق له. Ma yella انتشرت هممنا, yeɛni lǧehd-nneɣ, tazmert-nneɣ, kul yiwen issexdem-itt anda yessen, anda yezmer. Dinna ad tbeddel tudert-nneɣ, ad ɣ-d-iwali Ṛebbi s tiṭ n ṛṛeḥma. Yenna-d: وتعاونوا على البر والتقوى. Ayɣer d-yenna tteqwa-agi? Xaṭer nettat i d lxuf n Ṛebbi. Ɛla balkum, lxuf n Ṛebbi d laman, صمام أمان. Win yettaggaden Ṛebbi ad yexdem, smeḥt-iyi, ur ibexxel ara. Yettagad Ṛebbi. Ur ibexxel ara, ad d-yefk tazmert-is yakk. Xaṭer yettagad Ṛebbi. Ṛebbi lebda yezdeɣ ul-is, yezdeɣ allaɣ-is. Zid, win yettaggaden Ṛebbi ad iɛiwen atmaten-is, ad iɛiwen yessetma-s. Win yettaggaden Ṛebbi ad yefk lqima, leqder i win t-yesɛan. Tura mi d-nehder deg wass amezwaru, deg wawal amezwaru, i ɣ-d-yenna Ṛebbi: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. A ɣ-d-iqqar ur tettut ara lfeḍl n wigad i ken-izwaren. Xaṭer ma nettu, logiciel-nneɣ yexṣer. D acu ara ɣ-yeḍrun? Ass-in ma kan walu. Ugaden zik walu, walu, walu. Xdimen walu. Asmi d-nusa nekkni ngerrez-itt. Ha-t-an iwet-aɣ wugur, iɛreq-aɣ ubrid, nruḥ deg-sent, wassalam ɛlikum. Wagi d ṣṣwab, wagi d lmizan. Ṛebbi a ɣ-d-iqqar ḥadret ad tettum wigad i ken-izwaren. Ɣer liman, ɣer leṣlaḥ, ɣer lxir. والفضل للسابق وإن أحسن اللاحق. Ula ma yella wigad yusan mbeɛd gerrzen lecɣal akter, Allah ibarek. Ama d abik, mi d-yusa lǧil, ad yexdem leṣlaḥ, ayen yelhan akter imezwura. Xaṭer imezwura d ayen umi zemren. D ayen umi zemren. Am akka mi d-nehder ɣef leǧwameɛ, ɣef temɛemrin ukada. Ẓram aytmaten di zik, di lweqt Remḍan, ad tafeḍ ad d-yas ṭṭaleb si temɛemmert, melmi ara yebdu tikli bac ad iruḥ ɣer lǧameɛ n taddart nniḍen, bac ad sen-iẓẓal ṭarawiḥ, ad ibdu lɛaṣer, ad ibdu tikli mbeɛd lɛaṣer, ad ileḥḥu, ad ileḥḥu, wa s-idden lmeɣreb deg ubrid, ttawin tazart neɣ iniɣman d uqelmun, anda s-yedden, tiregwa llant, leɛwanṣer llan, d ayen teẓram, Allah ibarek, ad yerreẓ Remḍan-is, ad yečč Remḍan, a sidi n baba, ad iẓẓal lmeɣreb, wa ad ikemmel bac ad yaweḍ lɛica ɣer lǧameɛ-nni n taddart, bac ad sen-iẓẓal lɛica, wa ad iẓẓal ṭarawiḥ, wa ad yuɣal alma d taddart. Smeḥt-iyi ay ilmeẓyen, ay ibaḥanen, ulac aportable, ulac GPS, ulac ṭumubil, ulac walu. Walu, walu, walu. Walakin sɛan tismin, sɛan leḥmala. D aya, d ṭṭaleb, tesseɣri-t temɛemmert, daɣ yeẓra amek i d-ikker netta di zik, tamɛemmert. Wi tt-irefden? D ccɛeb, d lmujtamaɛ. Wa yefka-d zzit, yesɛa zzit, yefka-d zzit. Wayeḍ yefka-d, smeḥt-iyi, aɣanim. Ad afellaḥ ad iruḥ s asif, ad igzem aɣanim, bac ad nǧer leqlam. Ulac istiluyen, ulac astilu. D leqlam. Wayeḍ ad d-yefk taḍuṭ, wa ad xedmen ssmex, ad xedmen l'encre-nni, lmidad, s ad ttarun i telwaḥtin. Akka ɣran, akka ɣran Leqran. D'ailleurs, lḥemdullah, Leqran yettusɣaren-d i temɛemmert ur t-tettun ara medden. La meilleure méthode, ɛla fikra. Tersex mliḥ, ha? Xaṭer la méthode i ssexdamen, yerna terna-yas nniya, terna-yas leḥmala, a lxir a rrbeḥ. Leqran-nni i yeɣra i temɛemmert, yeẓra lmujtamaɛ iɛetteb fell-as, ass-a ad asen-yerr lxir, ad ixdem lwajeb-is. Taddart anda t-ceggɛen, ad ixdem tarawiḥ, ad iẓẓal s lɣaci. Ad d-ḥkuɣ tamacahut n yiwen isem-is Si Crif, Allah yerḥmu, yeḥka-s-id qbel ad yemmet, yemmut ɣef 96 sna di leɛmer-is. 96. Yenna-k yiwen wass teḍra-yi tamsalt am tagi mi teslam, yusa-d Remḍan di ccetwa, yenna-k asmi, yenna-k idden-iyi lmeɣreb deg ubrid. Ččiɣ iniɣman, iɣ d-nniɣ iniɣman, parce que d ayen i yellan. Yenna-k akka cwiṭ n weɣrum, aɣrum aquran. Yenna-yak aman, tazzert n iniɣman. Yenna-yak wwḍeɣ lǧameɛ, ẓẓulleɣ ttarawiḥ. Imi d-uɣaleɣ, yenna-yak di ccetwa, teɣli-d lehwa, iḥmel-d wasif, xaṭer izger asif. Yenna-yak imi ɛeddaɣ, yeshel, xfif. Yenna-yak imi d-uɣaleɣ, ufiɣ-t-id d asif. Yenna-yak ṣṣut-is sliɣ-as si lbeɛd. Netta yewwi yid-s nnesxa. Nnesxa s yeɣra di temɛemmert. Yenna-k heddreɣ yar-i d Rebbi, as-qqareɣ a Rebbi, asif iḥmel-d. Izmer tura nnesxa-agi, awal-ik ad yames, ma yewwi-t wasif. D acu i yexdem? Yar-as d yiman-is, yenna-yas a Rebbi, ma yewweḍ-iyi-d wasif alamma d idmaren, Leqran-ik ur yettames ara. Ixdem-it sufella uqerru-s, icudd-it s teɛmamt. Yenna-yas a Rebbi, siwa ma yewwi wasif. Ma iɣḍel-iyi wasif dayen, am nekk am nnesxa, dayen. Aw, tamacahut-agi iḥekka-tt-id netta. Yenna-k, wallahi ar d-yewweḍ waman alma d idmaren-iw. Yenna-k ar zemreɣ ad sweɣ aman s yimi-w. Walakin nnesxa-nni temneɛ ur tellexs ara. Asmi yekfa awal, ffɣen-d kra imeṭṭawen, yefka-yi-tt-id, yenna-k d akadu neɣ s ur tt-ttawiɣ ara, semmeḥ-iyi, bɣiɣ ad teqqim deg uxxam-ik. Ɛzizet, ama d abik. Walakin ẓriɣ acu teswa, imi d-yeḥka tamacahut, ad teqqim kan da. Tura mi bɣiɣ ad tt-id-waliɣ, ad ruḥeɣ s axxam-is ad tt-id-waliɣ. Nnesxa-nni, xaṭer tesɛa ttarix. Ayɣer d-nniɣ awal-agi ay atmaten? Bac ad nẓer belli mi ɣ-d-yenna Rebbi, taɛawanu, ad nemɛawan ɣef wayen yelhan, u ma nesɛa tteqwa deg wulawen-nneɣ, qqaren zik deg wawal, aggad win ur nettagad Rebbi. Xaṭer win yettagaden Rebbi, ula ma yeɣleḍ, ma yeɣleḍ, ad itub. Ma yecceḍ, akken qqaren imezwura, Rebbi iɛeffu, iɣeffer i win iccḍen, iwexxer, ad d-yuɣal. Yettagad Rebbi, yesɛa taqwa Allah, ṣemmam u aman. Ma yeɣfel, ad yuɣal ad d-idduqqes. Ṣafi, nekkni tura, ilaq ay atmaten ad d-nmekti tacerɛit, u ad d-nmekti tajaddit, u leɛqed, d wa d leɛqed i ɣ-icerken. Ilaq ad teḥṣum laya-agi d-nniɣ, laya tis snat, surat Lmaida. Walakin qbel-is laya tamezwarut, Rebbi yenna-d, yenna-d, يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Rebbi ad d-iqqar, a lmumnin, ṭṭfet di lɛuqud, lɛuqud i ken-icerken, les engagements, lɛuqud, lmawathiq i ken-icerken, ilaq ad sen-tefkem azal. Nekni nesɛa lɛuqud i ɣ-icerken, ilaq ad sen-nefk azal, wa nemɛawan bac ad neḥrez lɛuqud, bac Rebbi ad ɣ-d-iwali s tiṭ n ṛṛeḥma. Awal-iw ar da, ma uqmeɣ lḥemdullah, ma sxeṣreɣ astaɣfirullah. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullah.